Ragazzi siamo ritornati in questo nuovo video della challenge dei 20 iscritti Qui siamo con un mio carissimo amico Buonasera Allora ragazzi Qui in questa challenge Me l'ha suggerito il mio amico E ha detto perché non facciamo Indovina il gusto E ho detto va bene Ora lui sceglierà dei gusti Io non li so quali sono Mi venderò gli occhi E vedrò indovinare che gusti sono Ok ciao Allora ragazzi Iniziamo Ci dobbiamo dare questo bel ragazzino Iniziamo con Questo Allora Apri la boccuccia Apri la boccuccia Oh Che cos'è? Ammellato Bravo Mamma mia come si è vero che sei abituato E ora E ora E ora E ora Siamo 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 Fara assaggiare Non bego poco niente Quante sono questo? Che? Quante sono questo? Non bego niente Ah ok Infatti non c'è fatta niente Ora facciamo assaggiare Questo Allora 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 Se ti piace il zucchero No perché non l'hai miso troppo Scusa Ora Agliudiamo Non lo so Cosa Passiamo da Quisto La mia bocca È che mi terno arriva alla stazione Che schifo Che schifo Tu so Sì Mi schifo Allora Ora Gli diamo Questo Ora Allora Non lo faccio letto Pidia zitta Non lo speri Allora Non lo faccio letto Perché schifo Mamma mia Paolo Ma fare queste cose in diretta Questo Allora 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 Gli diamo la bocca Au Au Non è squicca No E che è? L'orzo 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 Eh È più amaro Eh Po Eh Po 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 L'orzo Gli diamo Questo Dato Pidia zitta E' più amare Ma Mi sa To E' più amare Pidia zitta E' più amare Oh Rappi La bocca è schifo sono fornuto no c'è merda apri la bocca ah no aspetta vuoi far vedere cosa questo apri la bocca è cazzosa no ci ho trovato e va è una cosa buona eh l'avevi fatto è schifo pure a me ma la raga ma io ne ho fatto proprio schifo mamma mia che si allora ragazzi questo video può finire qua lasciate un like iscrivetevi al mio canale se non l'avete fatto ciao a tutti grazie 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 grazie